Cześć, ja jestem Hani, jestem z Filipin. Ja mieszkam w Serbii. Ja uczę się polski już 11 dni i dziś ja będę starać się mówić na polski. Ja, ja zacząłam uczyć się polski przed 11 dni i dla teraz nie jest taki trudny, taki łatwo. Nie. I nawet ja wiem serbski i uczyłam się inne Slavic języki, ale dla mnie jest nadal uczyć się polski, bo ma wiele słów, że trudne zapamiętać. Da. Mam już 700 słów w moim słownictwie i nauczyłam się cases, zbiornik, nazewnik, instrumental i miejscowik, lokatyw. I tak. I ja pierwszy dzień ja uczyłam, że czytać polskie słowy. Ja nauczyłam, nie jestem pewny, jeśli ja nauczyłam czytać, ale pierwszy dzień ja uczyłam czytać, ja uczyłam szablony, jak że czytać poprawnie. I drugi dzień ja uczyłam czyste słowy, na przykład ja, ty, dziś, dzień, teraz, wczoraj, jutro. Ja, tak. I dla teraz nie zły, ale wiele takie trudne. Ma mało słów na polski, że podobne na serbski, ale ma wiele słów, że nie podobne, że inne na serbski, na przykład mówić rzeczy albo pričati, zobaczyć, widzieć i albo że ja nauczyłam się wczoraj ciężarówka. Ciężarówka jest kamion na serbski, ciężarówka na polski. Co ja robię dla wszystkie trudne słowy, ja robię zdanie, ja piszę kontekst i ja używam trudne rzeczy dla mnie. Na przykład ja wczoraj nauczyłam się ciężarówka i pierwsze zdanie ja
muszę szukać na WordInfo, co jest kamień na ciężarówka na polski i kiedy ja wiem, potem ja piszę. I na drugie zdanie ja już wiem, co jest ciężarówka na polski i nie muszę szukać na WordInfo. I na zapomniałam, co jest third na polski, a czwarty, ja myślę. Czwarte zdanie już wiem i także mogę ćwiczyć, pisać i także mogę zapamiętać łatwo to słowo. To ja robię, kiedy ma trudne słowo i że musisz zapamiętać i nauczyć się. I tak. I dla teraz to jest dla mnie jak zapomniałam, effective, skuteczny sposób, że zapamiętać słowo dla teraz. I dla gramatyka ja nauczyłam biernik, narzędnik, miejscowik i dla gramatyka nie jest takie trudne jako dla słowa, bo ja wiem serbski i ja uczyłam przed inne słowiak języki i mam knowledge o tami. I ale oczywiście muszę zapamiętać wszystkie zasady, bo ma zasady, małe zasady, że nie podobne albo nie te samo jako na serbski. Na przykład na biernik. Biernik na żeńsko nie zasady nie to samo na te same na polski, ale ma zasady, że podobne. Na przykład ma żeńsko, maskulin, ma na polski animate, inanimate i inanimate nie musisz dodawać coś koniec na słowo, a kiedy animate, potem dodawasz to samo na serbski i kiedy dodawasz przydeł przed to, potem na polski dodawasz ego, i na serbski dodasz og. Podobnie. I to dla mnie pomagać wiele i dla sobie także ma
słowy, że mnie pomagać, że ja wiem serbski i ruski, ma ruskie słowy podobne na polski. Dla teraz ja jestem zadowolona i ja jestem podekscytowana, co będzie po 2 miesiące, bo mój cel jest nauczyć się polski po 2 miesiące i muszę mieć w moim słownictwu 2000 słów i muszę mówić fluently. Zapominam, co jest fluent na polski, ale to jest mój cel. I miałem nadzieję, że mogę to osiągnąć, ale jeśli nie mogę, potem ja będę nadal zadowolona, szczęśliwa, bo mogę już czytać na polski, rozumieć, albo mówić mało. Tak, ale dla teraz tak, trudne, ale lubię, że ja robię teraz. I myślę, że to jest wszystko i dzięki, że mnie zobaczyć, gledati, watching i zobaczymy się następny tydzień. Cześć!